Begini belum muncul ini. Tadi gue liat di warung sih, Bang. Di mana? Di warung Di mana? warung tadi dia lagi beli rokok, gua tegur, dia jembae. Gua baru datang. Gua baru bangun, gua tahu pada kebi itu muka lu. Set. Muka pada kebi. Begadang gua begini. Iya, ada. Wah, gak ada kapan lu? Bocah dulu dempetan orang lagi PSSI. Tahu dia. Ya. Ini Nah. dia. Bocah baru buat diituin lu. Coba nongol, apa nongol. Buset, Dia tarik bocah. Ya. Mau apa? Ini sekarang lagi PSSI. PSSI. Itu yang social dispenser. PSBB, go Anjing. Nah, itu pokoknya udah. Saya ditancing lu lebih tolong Iya, apaan? Social distancing. Oh, itu maksudnya. Duduk ya, jangan gitu, duduk ya. Jangan doang lu. Lu kayak lagi kayak orang bener lu. Duduknya jaga ini jarak. Jadi jarak duduknya. Udah kayak pacaran. Oh. Iya, pacaran ngambek. Ini bener pacaran ngambek gitu jodohan begini ya. Masker lu mana kalau dikasih tahu? Gua bawa, lu pada bawa masker kagak? Ya tadi gua masker. Oh, masker. Mana? Ada. Pakai dah masker mah. Masker kudu pakai goblok. Oh, begitu. Pakai masker begini di gua. Yang ini ketutupan. Buset. Gua udah pakai masker ini. Sono belah sono. Insya Allah. Tolong, tolong. Ya, gila. Kali ini ya. Mana sih? Oke. Nah, begitu bener. Goblok banget lu, jangan bocah. Iya dah. Diserang. Apa gimana ini kalau udah gini? Tapi ngerujak enak bener ini begini. Buset, sekali banget enak banget ini, asli. Nyari Bener. ini di mana? Tapi gua gak bisa ngikut ini gua. Emang apa? Gua ada urusan lagi, ada proyek. Iya dong. Lu dapat bagian ini. Uang dengar. Gua denger, lu denger apa budak? Dengar gua sama Nah dia diam aja. Gua boleh, udah dulu. Oh, gua mau berangkat dulu nih ya. Tas dulu ah. Nggak boleh. Nggak boleh. Ya, oh ya, sama aja. Ya, berangkat dulu gua. Oke. Ah, Mau aja dia. Dapat proyek. Proyek. Hah? Proyek dapat proyek. Proyek dapat. Siapa yang jalan? Itu dia tuh. Bro, Kalau dia yang jalan ntar tukang warung ribut sama dia. dia doang yang disuruh. Oh, ini Beli nih bambu apa Kasih bambu? Gua kagak ada duit, bakal ke Bali mah. Jambu, jambu. jambu sama Sama bengkoang. bawang beli. Bumbu mah gampang udah. Ya udah sana. Bambu. Udah jalan. Buruan. Yalah. Lama banget gua. Pengen Apaan ya? Beli bambu sama bengkoang. Apa bawang ya? Tapi bawa anak. Biar kagak ada nyamukin. Beli sopel. Mana enak. Bener kagak itu orang disuruh? Tahu dah. Gua ngeri digebukin sama orang. Bisa itu dari tadi udah gua omongin Kayak teriak-teriakan. udah terbina-bina. Gitu tuh orang-orang gitu memang. Bener kagak ya butuh ya? Bambu, bawang, sopel. Bambu, anak tompel. Bambu, bawang sopel. Pak, beli Pak. Pak, beli sopel. Ini karena lagi social dispenser nih, lempar aja ya. Tuh. Bocah sopan banget ya. Duit pakai dilempar. Yang bener apa belinya? Iya itu. Oh, Udah yang sama es. begitu tong. Emang lu nggak diajarin sama bapak lu? Kan lagi social dispenser Ya gitu. iya, gua tahu. Pakai plastik kayak dibungkus duitnya, gua terima. Gua ogah lagi kayak begini ya. Udah Dari itu. mana? Sama es kalian. Ogah, kagak enak begini. Gua ngelain tak gua lempar lagi ya. Jangan dong. Wah, harus. Tuh. Gua gantian sama lu tuh. Gua lempar nih, Galak tunggu. banget tukang warung. Biar dia rasa nih, emang dia doang yang bisa ngelempar duit sama gua. Sekalian. Tuh, lu ambil. Tuh. Rasain. Makanya jadi anak tuh yang sopan. Jatuh ini esnya. Bodo amat. Makan tuh es. Biarin situ. Awas lo beli di rumah gua lo. Tukang es galak banget tukang es. Tadi gua suruh apaan lagi ya? Sopel sama bambu. Ini kayu gua mana bambunya nih ya? Oh, ini bambu nih. Cukup kagak segini ya? Ah, bakal anak doang sih cukup ini. Nih dia, gue demen banget. Udah jadi sambal. Udah dong tuh, sambal kacang. Buset, sedepet ini kayaknya. Jadi gimana? Lah Belonan, justru gue tungguin dari tadi lu bikin sambel. Lah buset, gue kira mau udah nyampe. Makanya kan gue bilang kalau dia yang beli mah urusannya rebet. Jam berapa ini begini? Nah, kalau bocah Udah sore begini. Mang, Empat lagi. makanan. Nah, Ini dia. Alhamdulillah, ngerujak juga begini. Ya, dari tadi. Gua dibawa. Mana, Bang, jambunya? Ya Allah. Jambu. Ini bambu goblok, bukannya jambu. Jambu, set bocah ya. Itu bambu. Jambu. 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 Ya, itu bambu. Jambu. Tadi lu bilang bambu. Iya, bengkoangnya mana bengkoangnya? Si bulduk. Ah, iya bener. Bengkoang, kalau bengkoang gua bener nih. Pasti. Ya. Tuh bengkoang. Oh. Tolol banget lu jadi orang. Emang. Orang disuruh bengkoang sama jambu malah bambu sama sopel. Lu makan sopel matiin gua lu. Ya. Tadi kata lu buat anak lu bengkoang itu biar gak dinyamukin anak lu pakai bengkoang, pakai sopel. Ini bengkoang biar gak dinyamukin. Gampang lu ya. Ya, aku udah timun loh. Tolol banget lu. Salah gua apaan ya?